Ou te faatalofa ma faafeiloai atu i le tapuaiga mamana a si o tatou atunuu i ona muliauma eseese i lenei vaega o le aso. Ia, e viia le Atua e ona le malosi uma ia i Lona tapuaaoina o le soifua manuia o si o tatou atunuu. O lenei faasilasilaga e faapitoa i le faafitauli tau eletise o lo o feagai ma le atunuu, ma e ao ona tuuina atu se faamatalaga mai le tatou Malo mo le nofo silafia e le tatou atunuu o le tulaga pagatia ua feagai nei ma le Faalapotopotoga o le Malosiaga Faaeletise. Ae muamua ona momoli atu se faafetai e fai ai au ma sui o le Malo i le lavapapale o le tatou atunuu, ia, a o feagai ai le tatou Faalapotopotoga ma faafitauli o le latou auaunaga i lenei foi vaitau. Ua matauina le aafia tele o le tatou atunuu i le motusia o le eletise i le tele o taimi, ia, aemaise lava mo tatou aiga o kamupani ma pisinisi. Ia, faapena foi le mamalu o afioaga taitasi i Upolu nei. Ma e faailoa atu ma le faaaloalo, o lo o faaauauina pea lava galuega a le Faalapotopotoga i le faaleleia o tulaga uma i se tulaga faanatinati ina ia foia faafitauli o le tatou feagai ai nei, ia ma toe faaleleia ai i se taimi saoga ia le auaunaga tuuina atu o le eletise i si o tatou atunuu. Talu mai le masina o Fepuari i le tausaga nei, na amata feagai ai le auaunaga a le malosiaga faaeletise ma tulaga faaletonu o le eletise ona o mafuaaga nei. O le faaletonu ai o se vaega o laina eletise malolosi i le eleele po o le underground cable, o lo o taoto amata mai le faleafi i Fiaga ma agai atu i le faleafi i Fuluasou. Na ala ai ona motusia le eletise i le motu atoa o Upolu i le aso 23 o Fepuari. O le isi vaega o le laina eletise lava lenei na toe faaletonu i le aso 25 o Fepuari, na toe motusia ai foi le eletise mo le motu atoa o Upolu, ma na faatinoina i ai galuega faaleleia i lea lava aso. O le lona lua o mafuaaga o le louloua o le tau. O aafiaga o le tau i savili ma timuga mamafa i le aso 9 o Mati, na aafia tele ai le auaunaga i vaega na aliae mai ai. E le gata i le faaleagaina o pou moli eletise, ae faapea foi i laina eletise malolosi i le auala faapea maota ma laoa. Ae le gata i lea, ae o le mafuli i ai o laau i luga o laina ma avea ma vaega tele na motusia ai le eletise i le tatou atunuu atoa. O le vaega lona tolu, o le aso 15 o Mati, na faamauina ai le faaletonu o nisi o afi eletise autu e tolu o lo o gaosi ai le eletise o lo o tuuina atu i le tatou atunuu. Ma o nisi ia o afi e aofia ai le afi numera 1 i Fiaga e 5 mekauati lona malosi. Ma o se faaletonu i le vaega autu e fesoasoani tele i le afi po o le piston o le afi numera 1 i Fiaga. Ma e masalo o le va o le 10 i le 12 masina e talia ai lea totoga, aua e le o se tulaga faigofie ona saili. O le afi numera 7 i Tanugamanono, o le afi foi e alu i le suauu ma e 3 mekeuati lona malosi. Ma o se faaletonu i le totoga o le afi lenei po o le turbo charger e fesoasoani tele i le gaosia o le eletise ma e tusa ma le 4 vaiaso e faaleleia ai. O le tatou afi lona tolu o le numera 1 lea i Tailefanga. O le eletise lea e maua mai le suavai e 2 mekeuati lona malosi, ma o le afi lea ua faailoa mai ua faaletonu se vaega o le bearing o lo o faafaigofieina ai le taaviliga o peapea mo le gaosia o le eletise, ma e moomia le 3 masina e faatinoina ai le galuega faaleleia ina ia toe faafoisia i se tulaga lelei atoatoa. O faaletonu nei i le auaunaga ua aveesea ai le 10 mekauati o le malosiaga o le eletise sa masani ona siitia ai le auaunaga, ia ma ua avea ma mafuaaga tele ua faatinoina ai le tatou Faalapotopotoga o le EPC le fuafuaga o lo o faatinoina nei mo le faasoasoaina o le malosiaga faaeletise o lo o gafatia i lenei taimi. Na amataina le tatou galuega lena i le Aso Sa 16 o Mati. Ia, o galuega e foia ai faafitauli nei, o le naunautaiga lava ina ia foia ma toe faaleleia le auaunaga malosiaga faale-eletise i le atunuu, ma ua galulue ai nei le Malo ma le EPC i vaega nei. Muamua, o afi eletise faafaigaluegaina pe hire, e 5 mo le taimi nei. O lo o faamoemoe e taunuu mai afi eletise mo le faafaigaluegaina po o le hire mo lenei taimi, ina ia fesoasoani i le eletise e tuuina atu mo le motu i Upolu. E tusa ma le 5 mekeuati le malosiaga e gaosi mai e afi nei e 5, ma o le aso 5 o Aperila o le a taunuu mai ai i le atunuu. O le lona lua o fuafuaga o afi eletise fou. Ua i ai le fuafuaga a le Malo e faatauina mai ni afi eletise fou se 2, e 4 mekauata lona malosi mai le kamupani o le HNAC i Saina, ma e faamoemoe e taunuu mai ia Aokuso o le tausaga nei. Ia, o galuega faaleleia o afi eletise, o lo o faaauauina pea galuega faaleleia mo afi eletise numera 7 i Tanugamanono, ia ma le afi numera 1 i Taelefaga, ina ia toe faaopoopo ai le malosiaga e 5 mekeuati pe a maea ia galuega. O se faaopoopoina o le malosiaga faafouina po o le renewable energy. O le a siitia le auaunaga maua mai i malosiaga faafouina, ma o le masina o Tesema o le tausaga nei, o lo o faamoemoe e tatala aloaia ai le auaunaga o le malosiaga faafouina mai le la po o le solar farm, e maua mai ai se isi faaopoopoga o le malosiaga faaeletise e 10 mekeuati, faatasi ai ma maa o le battery storage talafeagai e mafai ona fafaga i ai le malosiaga mai le la, ma siitia ai i le 20% le malosiaga tau eletise o le a faaopoopo i le eletise gaosi mo le tatou atunuu. O lo o tumau pea le naunautaiga i le Malo e tauala atu i le EPC e siitia ma faalautele le malosiaga ina ia mautinoa le lelei atoatoa ma le faatuatuaina o le auaunaga mo Samoa i taimi uma. Ua matauina lava le siitia o le eletise moomia po o le eletise e faaaogaina e le tatou atunuu i le 2 tausaga ua tuanai, ma galuega ua faailo o le a fesoasoani tele e foia ai lenei faafitauli mai le toe faaono tulai mai i le lumanai. Ma e toe momoli atu ai le faafetai tele i le paia ma le mamalu tele o si o tatou atunuu i lo outou finagalo malamalama, aemaise o lo outou lavapapale a o taumafai atu le Faalapotopotoga o Malosiaga Tau Eletise i le mafai e gata ai ina ia siitia ma faaleleia lana auaunaga, ia aua le gafataulimaina o le malosiaga o le eletise mo si o tatou atunuu. Ia, faafetai ua tatou aulia mai ma le manuia le amataga o lenei vaiaso. Ia manuia tele ia galuega ma fuafuaga o lenei vaiaso o le a faagasolo.